Ende hon hamu mari Tuhan sada ende naim baru. Ainung ngadi pambaheni bana kalongangam. Nungadi tu pahisiamu nai. Do tangan nana badiai ibana. Barolo polo pakalangit. Marsurak manang tanong. Dia do pandi Tuhari. Alanungha roibana. Nunga di paboton Tuhani hatuaona. Nunga di papatari bana hati gorana idi adopania kabar begu. Nunga di ioti bana sini rohana. Dota sitongan di bagasan Israel. Marolo polo pakalangit. Marsurak manang tanong. Dia dopang di Tuhani. Alanungha roibana. Nunga di idalu tujung di tanong. Hatuaon di debatata. Marsurak-surak mawale sandok tanon mangolopon Tuhani. Pangiar masuaram marolopolop jala marende mahabu. Marolopolop pakalangit. Marsurak manang tanong. Dia dopan di Tuhani. Alanungha roibana. Puji hamu ma Tuhani mardongan arbab. Mardongan arbab dong suarani ende. Marolo polop mahamudi joloni raja ima Tuhan. Mardongan sarune do suarani sangka. Marolo polo pakalangit. Marsurak manang tanong. Dia dopan di Tuhani. Alanungha roibana. Alleluia, alleluia. Nunga bitsar dihita ari haluau di panondang bolon marsinondang do di tanon. Betahamu aleak kabangso